Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bugün ons altın grafiğiyle birlikteyiz. Zeymeh tekniğini, Zeymeh stratejisini ons altın için bulacağız. Bu videoda neler mi göreceğiz? Yörüngelerimizi göreceğiz. Gerçek Fibonacci değerleri, yani katlar olarak, katlar şeklinde göreceğiz. Zeymeh tekniğini uygularken ons altına aşağı yukarı 200 yıllık bir projeksiyon geliştirdik. 200 yıl geriye gittik. 1720'lere denk geliyor aşağı yukarı. 1720'lerden günümüze ons altın projeksiyonunu Zeymeh tekniğiyle inceledik. Dilerseniz hemen grafiğimizi açalım. Yörüngelerimizi ve katlarımızı görelim. Şimdi döngüsel zamanda nerede olduğumuzu anlayabilmemiz için farklı bir hisse üzerinden örnek vereceğim. Şöyle söyleyeyim, birinci döngüsel zaman kapatılmış. Artık birinci döngüsel zamanın 3. evresindeyiz. Şurada görmüş olduğunuz ikinci döngüsel zaman kapanmış. İkinci döngüsel zamanın 2. evresindeyiz. Daha basit anlayabilmek için grafik, şu ana kadar incelediğim grafiklere, yani ekrana yansıyan, grafiğe yansıyan verilerle geçmişi en uzun tarihe dayanan grafik. Onun için başlangıcı anlayabilmeniz için hemen Boeing firmasının bir grafiğini açayım. Orada anlatayım başlangıcı. Altının da başlangıcı şurada olduğunu düşündüğümüzde birinci döngüsel zamanı kapatmış. Bunun aynısından bir döngüsel zaman daha kapatmış. Ve şu an 3. döngüsel zamanın içinde. Burada bizim 2. döngüsel zamanımız var. Şöyle kalınlaştırayım, daha net görelim. Evet, 2. döngüsel zamanımız kapanmış. 2. döngüsel zamanımızın 2. evresindeyiz. Yani şurayı mesela, burası 1. döngüsel zamanda ana periyot. Burası 2. döngüsel zamanda yükselen ana periyot. Yani buranın yükseleni burası yörünge olarak. Şimdi altının grafiğinin nerede olduğunu anlayabilmemiz için burayı başlangıç kabul etsek, şurası 2. döngüsel zamanda 2. periyotta 764. Onu da altında şöyle göstereyim. 2. döngüsel zamanımız şu an hala şu görmüş olduğunuz kanal yapısı 764. Şurası, yani Boeing firmasında gördüğümüz nokta, yani şurası şuraya denk geliyor. Yani şurası gördüğünüz şu kısım tarihte, yani 35. kat. 35. katımız zamanda altında şuraya denk geliyor, 35. katımız. Yani o şekilde gözünüze canlandırabilirsiniz. Yani geriye doğru gidildikçe periyotlarımızın başlangıcını şu kısımlarda varsayabiliriz. Yani Boeing firmasıyla kıyasladığımızda şuradan başladığını kabul edebiliriz. Grafiğimizin başlangıcını orası olarak algılayabiliriz. Yani gözümüzde canlanması açısından Boeing firmasından örnek verdim. Şimdi 2. döngüsel zamanda 764 burada kırılmış. Normal bir hissenin bu 764'ü kırabilmesi biraz zordur. Ama altın olduğu için, grafik sürekli yükselen bir seyirde olduğu için rahat kırmış. Normal hisselerde burada çok fazla zaman harcanır, hatta kırılamayıp geri dönülebilir. Burada kırılmış. Şimdi 2. döngüsel zamanda, yani şöyle Boeing'e dönecek olursak, yani şu döngüsel zaman bitmiş, ikincisi başlamış. Yalnız kanalımızın üst bantı, yani üst yörüngemiz bizim hala şu şekilde çalışır vaziyette. Amacımız burayı kırabilmek, yani tarihte şuralarda bu kanal bandını kırabilmek. Tekrar altın grafiğine dönecek olursak, o kanal bandımız burası. Şu an herkesin düşündüğü şudur: hiçbir şey yokken altın grafiği nereye çarptı da döndü. İşte bu kanal bandına çarptığı için grafik şu an tepki verdi aşağı yönlü.
Bu kanal bandı tabii zor kırılacak bir yer. Bunu kırması için bayağı uğraşacak. Uzun bir süre uğraşacak. Fiyatın uzun bir süre bu bölgede kalacağını, ya bu kanal bandında, yani bu yörüngede zorlanacağını, üstüne çıkıp altına ineceğini, periyotları toparlamaya çalışacağını bahsedebiliriz. Şimdi altın grafiğine baktığımızda şu ikinci döngüsel zamanın zaman olarak kapanışı şurası. Şurası 144 yıl olarak ele aldık. 144 yılın kapanışı burada. 144 yıllık kapanıştan sonra artı bir geçirdiğimiz süre daha var. Bu da aşağı yukarı 50 yıllara denk geliyor. Yani şu an 200. yıllarda filanız. Yani 200 yıl skalasının içindeyiz. 200. yılı kapatacağız gibi duruyor. Birinci döngüsel zaman zaten bitmişti. İkinci evresi bitti. Şuradan da üçüncü evresi bitiyor. Gördüğünüz gibi birinci döngüsel zamanın üçüncü evresini burada bitirmişiz. Burada bir kapanış yapmışız. Şimdi ikinci döngüsel zamanı yörünge olarak kapatacağız. Kapatabilmemiz için ana grafiğe baktığımızda formasyon bize ne diyor dersek, formasyonu da şöyle açalım. Yani şu görmüş olduğunuz formasyon bizim 200 yıllık formasyonumuz olarak kabul edin. Veya 150, şuralarda 150'yi bulduk. Şöyle bir tepki verdik. Kapanışımızı yaptık. O kapanışımızı da şöyle hemen gösterelim. Şurada bir kapanışımız var. Biraz yakınlaştıralım onu. Evet. Birinci döngüsel zamanın üçüncü kapanışı burası. Açtığımız zaman grafiğimizde şu şekilde şuradaki kapanışı şöyle oturtalım. Evet. Şu kapanış yerimiz şurası arkadaşlar. Şimdi kapanıştan sonra kırılan bölgeye geçilmesi, şurada bir retest. Retestten sonra artık formasyonda bir üçlü burada yapıldı. Bir üçlü de burada yapıldı. Büyük periyotta, yani beşli. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. tepeden sonra kapanışımızı şurada yaptık. Şimdi bir üçlü, bir beşli, yani aslında bir üçlü de burada var. Bir üçlü de burada yapıp öyle kapatacağız. Yani yukarıda bir üçlü yapmak durumundayız. Yani şu formasyonu geliştireceğiz burada. Kapanışımızı o şekilde yapacağız. Yani burada bir üçlü arayacağız artık şu şekilde. Şurası da bizim kapanış yerimiz. Yani kapanışımızı herkes bilir. Kapanıştan sonra şurası artık onay alma sürecidir. Yukarı mı aşağı mı onayı. Yukarı onay alıp tekrar buradan geri dönüş yapabilir ana periyotta. Ondan sonra formasyonu ters çevirip ters ilerleme şeklinde devam edecektir. Şimdi şuraya baktığımızda burası bizim, şöyle özetlemek gerekirse eğer formasyona kıyaslarsak, şu kanal bandımızı, yani yörüngemizi, yani kanalın direncini şurada kabul etmemiz gerekecek. Gördüğünüz gibi şurası, yani şurada bir kanal üst bandının üstüne sarkılıp şurada, yani tam en sonunda şuralarda onay alacak. Kanal bandına baktığımızda şu aralığa sığdırmamız gerekiyor kanal bandını. Yani formasyona bakarsak şuralarda şuraya çarpmış durumdayız. Yani şuradayız biz tam anlamıyla. Direncimiz burada. Kanal direncimiz burada. Şuradan şu şekilde bir çizgi çekeceğiz. Yani şu kanalı, artık hareketlerimiz buna göre olacak. Yani şurada bizim yapacağımız bir üçlü hareketimiz var. Bu üçlüden sonra artık ikinci döngüsel zamanın en üst yörüngesi, en üst periyodunun yörüngesini aşmak isteyeceğiz. Şöyle biraz daha netleştirirsek olayı, zamana karşı bütün bu periyotların kanal yapıları, yani yörüngeleri her zaman için yenilir arkadaşlar. Yani zamana fiyat yeniliyordur. Yenilmek zorundadır.
Bu olasılıkla yola çıktığımızda buraya Boeing'e tekrar altının grafiğinin başına dönecek olursak, ilk zaman döngüsünde oluşturmuş olduğu kanal yapıları, yörüngeler artık gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Mesela şurada birinci döngüsel zamanın ana periyot yörüngesi var. Hemen onu açalım. Şuradan gösterelim. Büyütelim. Evet. Mesela bu yörüngeler artık yenilmiş durumda zamana karşı altın grafiğinde. Sonra alt periyot yörüngeleri yenilmiş durumda. Şu an ikinci döngüsel zamanın şu periyotuyla gördüğünüz, yani en üst periyodun bir altı ve en üst periyodumuz ayakta ve üçüncü periyodumuz şu. Evet, onu da gösterecek olursak altın grafiğinde en üst periyodumuz şu, bir alt periyodu bu ve üçüncü periyodu da bu. Üçlü periyotlar şeklinde ilerliyor fiyat. Şimdi burada şu periyot artık zamana yenik düşecek. Mecburen kapanışta. Bundan sonra artık hareketlerimizi, fiyatımızın hareketlerini şu kanal bandında göreceğiz. Yani şurada bizim aslında aramamız gereken yer şurası. Bu ikinci döngüsel zamanın ikinci periyodunda, ana periyodunda çarpmış olduğu yörünge bizim görmüş olduğunuz 764. Şunu düşüneceğiz, 764 dönüşleri nereye olur? 236'ya olur yörünge olarak. Zamanda birden o 236 yörüngesine inemez. Bunu zamana yayacaktır. Zamanla birlikte yükselerek 236'ya kadar gelmek isteyecektir. Şimdi 764 yörüngemiz kırılmış. Yani geri dönüş olmuş. 618 kırılmış yörüngesi. Tekrar 618'i test etmişiz kırmak için. Ve şu an ikinci, yani buradan dönüşte ikinci testimizi yapıyoruz. Burası da kaybedilirse bu seviyede artık bizim desteğimiz 0.5 olarak gündeme gelecektir. Gündemde 0.5'e kadar burada bir yükseliş yönlü düzeltme görebiliriz. 0.5 kırıldıktan sonra tabi fiyat 382 tabanıyla hareket almak isteyecektir. Bu hareketi de burada bir süre yükselerek sürdürüp ondan sonra bizim asıl tabanımız olan, yani 764 dönüşü olan 236 yörüngesine zamanla oturmak isteyecektir. Onu da şuralarda yapabileceğini düşünüyoruz. Yani o da bizim burada baktığınız zaman ikinci döngüsel zamanın ikinci evresinin bitiminde bu bölgelerde artık burada da tutunamayıp kırılırsa kanal tabanı yapacaktır zamanla. Çünkü yörüngeler her zaman için zamana yenik düşerler. Bu ortalama yörüngesi de zamana yenik düşecektir. Bu kanal yapısının üzerinde gidilecektir. Bayağı bir süre ilerlenecektir. Lakin bu kanaldan da düşülüp artık periyotumuz bizim gördüğünüz şuradan gelen üst bandımızı açtığımız için burada artık evrilen periyodun, yani şu ikinci döngüsel zamandaki en büyük periyodun evrilmesiyle oluşan üçüncü döngüsel zamanın yani bir üst periyodunun desteği olacaktır. Onu da hesaplayacağız. Ondan önce gelin isterseniz periyotlarımıza bakalım. Periyotlarımız ne diyor bize? Şimdi periyotlarımızın zamana yayılmış haliyle oluşmasını, eğer oluşumunu açarsak hangi periyotlarımız oluşmuş onları görelim. Şuradan hemen şunu açalım. Evet. Bu bizim zamanla sıfırdan itibaren oluşan periyotlarımız. Bu periyotların oluşmasıyla fiyat hareket ediyor. Mesela şöyle anlatacak olursak şurada
ilk periyodumuz, yıllıkta ilk periyodumuz zaten başlangıçta yıllıkta ilk periyodun içinde hareket ettiği için orayı başlangıç olarak kabul edelim. 3 yıllık periyodumuzun oluştuğu, tabanının oluştuğu yer burası 3 yıllık. Yani burada 1 yıllığı kapatıp artık 3 yıllıkla bütün hacimleri 3 yıllıkla birlikte devam ettirecek. Yani şurada başlangıçta oluşturmuş olduğu 1 yıllık içindeki 1 yıllık periyot içindeki hareketler artık 3 yıllıkla şu bölgede devam edecek. Yani 1 yıllığı kapatıp 3 yıllıkla devam etti. Burada 5 yıllık periyodumuzun tabanı oluştu. Burada da 1 ve 3 yıllıkları kapatıp 5 yıllıkla, burada 5 yıllığı da kapatıp 8 yıllıkla şu bölümde hemen şuradan şu bizim döngüsel zamanlarımızı bir kapatalım. Karıştıracak onlar. Şöyle yapalım. Evet. Burada bizim 3, 5, 8, evet burada 13 yıllığımızın tabanı oluştu. 8 yıllığı kapattık. 8 yıllıkta hareketlerimiz devam etti. Şu bölgede yükselişimiz ve 13 yıllığı kapatıp burada 21 yıllık periyodumuz başladı. Yani 13 yıllık kapanışımızı burada yaptık. Burada bizim 21 yıllık periyodumuzla birlikte hareketimiz başladı. 21 yıllık periyodumuzda burada ilk düzeltmeyi yapmışız. Şöyle varsayabiliriz. Burada kapanan bölge 13 yıllık periyodu kapattık. 21 yıllık periyot başladı. Burası taban. Yeni oluşan periyotta burası 382 olur. Yani onu da şöyle açarsak hemen şuradan açalım. Evet. Burada 21 yıllık periyodumuzun yükseliş dönemini görüyoruz. Şuradan baktığımızda evet burada 13 yıllığı kapattık. 21 yıllık burada başladı. 21 yıllığın tabanı aşağı yukarı 30. katlar. 38. katta 13 yıllığı kapattık. 21 yıllıkla hayata devam ediyoruz. 21 yıllık periyodun içerisindeyiz. Burası 382. Çarpılan bölge 0.5, en büyük direnç 618. 618 burada geçildikten sonra gördüğünüz gibi 21 yıllıkta nereye çarpmışız? 764'e çarpmışız. Bu 764 dönüşü bize 236 değil de bir alt periyodun desteğini sağlayacak. Ona da şöyle bakacağız. Biraz şu çizgileri kapatalım. Şu anlık karışıklığı giderelim. Net gözüksün. Anlatmak istediklerimiz. Şunu da kapatalım bir. Evet. Şimdi 21 yıllık periyodumuzu burada başladık. 382'miz tamam. Şimdi buradan itibaren şuna bakacağız. Yani bir yükseliş dönemi yapılmış. Şurada da 2 yükseliş dönemi yapılmış. Yani ana periyot buraya kadarmış. Burada bir alt periyotla yükselinmiş. Şimdi yani ikinci periyotla yükselinmiş. Burada düzeltmemizi 3. periyodun desteğini yapacağız. Yani ona da şöyle bakabiliriz. Hemen şuradan şöyle çekeceğiz Fibonacci'mizi. Burası tabanımız. Şöyle aynısını çekelim. Evet. Şimdi evet, bir tabanımız burası. Bu artık şurada yapmış olduğu hareket ana periyotta yaptı. Ana periyottan sonra düzeltmesini yaptıktan sonra şu hareketi de şu an ikinci periyotta yaptı. Üçüncü periyoda bakacak olursak tabanımız yine 382. Şuraya getiriyoruz. Ve burada da 3. periyodumuzun alt desteğini görüyoruz. Yani 3. periyotta bir destek arayışına gireceğiz. 3. periyotta yani en son periyodumuzda burada çarptığı bölge 382 olarak kabul edersek 236'ya kadar 3. periyotta yani 2. periyodun dönüşü 3. periyodun desteğine kadar olacaktır. Yani burada
ne diyor? 3386 dolarlar gibi gözüküyor. Yani bu destekten sonra yukarıya bir hamle daha yapacak. Bu da 3. periyodun hamlesi olacak. 3. periyottan sonra evet, 3. periyottan sonra artık alt periyotlara bakacağız. Orada düzeltmelerimiz alt periyotlarda devam edecek. Önemli olan şu anki durumda fiyatın ne yapmaya çalıştığı ana periyotta bizim çözmemiz gereken buydu. Şu an gözüken burada 3386'lar, 87'ler. Şimdi bu periyotlarımızı da gördük. Yani 21 yıllık periyodun içerisindeyiz. 21 yıllık periyodumuzda hareketlerimiz devam ediyor. Şu an düzeltmeye 764'e çarptığımız için burayı bir düzeltmeyle geri dönüş yapıp üstüne atmaya çalışacağız. Amacımız, gayemiz zaten burada ikinci döngüsel zamanın ana periyodunun üst yörüngesini kırabilmek. Bunu kırdıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Yalnız tabii bu yörüngenin kırılımı o kadar basit değil. Yani şu tarihte yapmış olduğu düzeltme burada diyelim ki 30 yıl sürmüş. Burada da herhalde bir 30 yılı geçer. 50 yıl kadar sürebilir. Yani sonuna kadar bakarsak 50 yıl kadar sürecek gibi duruyor. En azından 21 yıllık periyot bitiminden sonra oluşan 34 yıllık periyoda kadar vakti var. Tabii ondan önce bir yükseliş dönemi geçirecek. Şunları da bir kapatalım. Ekran kirliliğini biraz engelleyelim. Çok karışmasın ortalık. Evet, şimdi bakacağımız nokta şurası. Asıl odaklanmamız gereken yer. Şunu da bir kapatalım. Pardon. Evet. Şimdi bizim hareket alanımız şurasıydı. Onu da bir açalım. Evet. Şimdi 764 dönüşümüz var. 05 ve birinci döngüsel zaman üst kanal bandından artık burayı ortalama edinmişiz. Burası birinci döngüsel zamanın ikinci periyodunun üst kanal bandı. Yani onu şöyle gösterecek olursak şurada gösterelim. Evet, gene Boeing'den örnek verelim size. Şimdi şu kanal yapısının görmüş olduğunuz birinci döngüsel kanal ana periyodunun bir alt periyodu var. Şurada hemen onu büyütelim. Evet. Şimdi tarihte şöyle bir çizgi atalım isterseniz. Daha belirgin olsun olay. Evet. Onu da siyah yapalım. Yani 4 yapalım, siyah yapalım, daha net anlaşılsın. Evet, fiyat zaten bu 764'ü kırmıştı, kanal tepesine gelmişti. Yani bu kanal tepesi şuralarda. Biz şu onun üzerinde, yani şuradaki görmüş olduğumuz şu beyaz çizgi bizim yani birinci periyodumuzun birinci döngüsel zamanın ikinci periyodunun üst kanal bandı. Yani şunları kapatırsak hemen daha net anlaşılacak. Şunu da kapatalım. Evet. Evet, şu kanal yapımızın yani birinci döngüsel zamanda ana periyodun bir altı olan periyodun üst kanal yapısı burası. Buraya artık kendimize ortalama edinmişiz. Yani zamanda bunun üzerinde gitmişiz gelmişiz. Şu an altına baktığımızda şu çizgi, beyaz çizgi, onu da siyahlaştıralım daha net anlaşılsın. Evet, 4x yapalım. Evet. Şimdi bu kanal yapısını üst kanal bandı burası. Üst kanal bandı artık ortalama edinilmiş kendimize. Buranın kırılımıyla artık 236 yörüngesine doğru yükselerek gayet muntazam bir şekilde ilerleyecektir fiyat. Şimdi fiyatın asıl gayesi olarak şurada gördüğümüz düzeltmenin kanal olarak, yani
yörünge olarak hangi yörüngeye yapılacağı. Şunu da bir, evet, yükselende şöyle yapalım, tamamdır. Yükselende, yani ikinci zaman döngüsü yükselende gördüğünüz gibi bir en alt periyodun kanal içine girilmiş. Kanal ihlali ve tekrar kanalın içine dönülmüş. Ortalamalarla birlikte yükselilmiş. Şimdi kanal içine dönüldükten sonra burada 0.5'ten bir destek alınmış. Sonra 382'den destek alınmış. Tekrar 382'ye dönülecektir en alt periyotta. İkinci döngüsel zamanın en alt periyodu, yani şu 382'miz bizim desteğimiz olarak çalışacaktır. Bu zamanla bu yörüngeye oturup yukarıya bir akım başlatabilir fiyat. Çünkü en alt periyodun tabanı burası. Şöyle bakarsak geçmişe doğru 0.5 burada kanal tepesinden dönüş vardı şu bölgede. Şu bölgede kanal tepesinden dönüş ortalamalarla birlikte 0.5 yapılmış. Daha sonraki yükseliş döneminden sonra bir alt periyoda, yani 382'ye taban yapılmış. Bu tabandan sonraki yükselişte tekrar aynı tabana gelinecektir. Direkt buraya gelinmez. İleriki zamanlarda bu 236 kırıldığında artık fiyat üst kanal tepesinde, yani ikinci döngüsel zamanda üst kanal tepesinde hareketlerine devam ettirip kapanışını bu bölgede yapacaktır. Artık en alt periyodumuz da burada kırıldığı için en alt periyodumuz da zamana yönelik düşecektir. Şu noktada artık onunla da ilgimiz kalmayacaktır. Hareketlerimiz artık bir üst periyodun tabanıyla ilişkili olacaktır. O tabandan yükseliş olacaktır yatayda. Yani yatayda derken yüksek potansiyelli yükselişler değil de en azından zamanda 236 yörüngüsüne oturabilmek için zaman döngüsü bitmeden, yani şurası bitmeden buraya oturup buradan yukarı artık tekrar şu bölgelerden yükseliş onayı alıp, yani taban yapılmış olacağı için, yani şu 764'ün tabanını burada yaptığımız için artık ikinci döngüsel zaman, ikinci periyotta yükselişimiz buradan, şu noktadan başlayacaktır. Tabii bunlar 250, 2060'lar, 2070'ler, 2080'ler ama bizim ana periyotta fiyata anlam verebilmemiz için gereken şeyler. Çünkü şuraya baktığımızda hiçbir direnç yok. Nasıl geri döndüğünü ancak bu şekilde anlayabiliyoruz. Yani projeksiyonumuzu geçmişe dayalı olarak oluşturduğumuzda önümüze çıkan yörüngelerden dirençleri anlayabiliyoruz. Evet, şu an fiyatın yapmak istediği şey, şurada gördüğünüz gibi kanal en alt periyodun, yani ikinci döngüsel zamanın en alt periyodu şuydu. Bu kanal ihlalimizden sonra içeri giriş 764, 618 ve 0.5 desteği vardı. Tekrar 618'i şu an test ediyoruz. En alt periyotta başarısız olduğumuzda bizim desteğimiz tekrar 0.5'e kadar gelecektir. Yani burada 0.5'leri ilk periyotta şu kısma kadar bir düşüş bekleyebiliriz. Bu yörüngede tekrar yukarıya gitmek isteyip burada 618 ile direnciyle karşılaşacağımız için tekrar bir geri dönüş ve taban yapılmak istenecektir. En alt periyotta 382 ile beraber yukarıya bir yükseliş devam edecektir diyelim. Şimdi dilerseniz hemen periyotlarımıza geçelim. Periyot ortalamalarımıza geçelim. Şimdi bir yıllık periyodumuz, yani yıllıkta bir periyodumuz şu şekilde gözüküyor. Daha öncesine fazla gidemiyoruz ama hareketlerimiz bunun içerisinde olacak. En azından bu kapanışı yıllıkta bir olarak, periyot olarak düşünürsek bunu, bir de bunun yıllıkta bir periyodun 3 periyodu var, 5 periyodu var ve 8 periyodu var. 8 periyodu dan sonra burası da bizim 13. periyodumuzun yörüngesi olarak düşünebiliriz. Yani şöyle düşünelim. Şurası bizim yıllıkta bir periyodumuzun yörüngesi.
Şurası şu şekilde 3 periyodumuzu düşünebilirsiniz. Burada 5 periyodumuz, 8 periyodumuz ve yıllıkta 13 periyodumuz var. Yıllıkta 13 periyodumuzu burada kapatacağız. En azından 21 yıllıkta 21 yıllık periyodumuzun yükselişi devam etmesi için yani bir oluşan periyodun 21 yıllık periyodun düzeltmesi bir üst periyoda, yani bir alt periyoduna kadar olacak. Yani 13 yıllık periyoduna kadar, 13 yıllık periyottan 21 yıllık periyodu yükseltmeye devam edeceğiz. Ama bu tabii zamana yayılacaktır. Burada bizim görmek istediğimiz konu şu: burada bir yıllık periyodu alacak, daha sonra gelecek bir yıllığı ve 3 yıllığı, ondan sonra da burada 5 yıllığıyla birleştirip tekrar bir yükseliş dönemi, daha sonra tekrar 8 yıllık, daha sonra 13 yıllık da burada retestimizi de yapıp yani onay almak için şurada şu bölgede bir retestimiz var. Buradan böyle bir salma işlemi de yapabiliriz. Şurada yükseliş onayımız var. Yükseliş onayımızı da şurada kanaldan alabiliriz. Yörüngeden alabiliriz. Şu şekilde gidilmek istenecektir. Burada demek istediğim, formasyonumuzun artık sonuna geldik. Yani en büyük periyottaki formasyonun sonuna geldik. Tabii onun daha üst formasyonları, yani periyotlarının formasyonları var mı? Var. Şöyle formasyona bakarsak en üst periyodumuzun formasyonu burada bitiyor. Varsayalım 200 yıllık süren bir formasyon. Ama bir üst periyodunda baktığımız zaman belki o formasyonun bir üst periyodunun şurasındayız. Şurasında gözükeceğiz. Burada yapılan üçlü belki şu manaya gelip başarısızlıkla sonuçlanıp aşağı ineceğiz. Yani bir üst periyoda baktığımızda 200 yıllık değil de 300 yıllık veya 400 yıllık periyoda baktığımızda, formasyona baktığımızda şu görüntüyü görürken en büyük periyodumuzda, şu anki kapanış yapmak isteyen periyodumuzda şu bölgedeyiz. Yani formasyon içinde formasyonlar, fiyatı her zaman için şu şekilde ele alıyoruz. Oluşmuş ve oluşmakta olan veya oluşmaya devam eden en büyük periyotlarda dahi yapmış olduğu formasyon konsolidasyon formasyonudur. Her konsolidasyon dönemi geçildiğinde bir üst periyotta o dönem belirli bir yükseliş, bir tepecik şeklinde gözükecektir bize. Şuradaki mesela yapılan formasyonun bitimi şurasıysa bize bir üst periyotta yarısı olarak görünecektir. Veya bir üst döngüsel zamanda yarısı olarak görünecektir. Yani konsolidasyon içinde konsolidasyonlar yaşıyoruz fiyatta. Şöyle bir yıllık periyoda baktığımızda, onun formasyonuna baktığımızda şurada yapmış olduğu ana periyottaki üçlüyü biz şu şekilde konsolidasyon olarak yaşadık diyebiliriz. Yani 1, 2, 3'ler yaşadık. Şurada bir üçlü. Buradaki üçlüyü de ona benzer şekilde yapacaktır fiyat. Tabii başarılı olum sonunda onu artık 50-60 yıl sonra göreceğiz. Şu an görecek değiliz. Yalnız bir 50 yıllık sürecek, aşağı yukarı 50 yıllık sürecek bir üçlü tepe oluşumuna başladık. Bu üçlü tepeyi kanal boyu yapacağız. Fiyat buradan pek ayrılamayacak. Yani üst direnç bakarsak burada kat olarak 47. kat önümüze çıkıyor. 47. katın direnciyle bu işi aşmaya çalışacağız. 47 ve şurada görmüş olduğunuz 45, 46, yani 45, 46, 47, yani 3 kat düşünebiliriz. 3 katın içerisinde fiyat bir 50 yıl oynayacaktır. Şu an tabii burada o üçlünün en dip noktasına doğru inmekteyiz. Artık buradan sonra taban oluşturduktan sonra yükselişlerimiz devam edecek. Bu yükselişin devamını artık şöyle bakarsak tarihe, aşağı yukarı şu kısımlarda yükseldiğini düşünürsek bir
fiyatın 2 sene aşağı gideceği, yani ilk önce bir şuraya kadar geldiğini düşünelim. Nisan 27'ye kadar, sonra tekrar bir yukarı Ocağa kadar, sonra tekrar aşağı 29'a kadar, 2029'un başlangıcına kadar, sonra artık 2030'a kadar yukarı doğru, yani 3 sene buradayız. Aşağı yukarı 2 sene buradayız. 2 yıl aşağı doğru gideceğiz. Daha sonraki yıllar yukarı doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Yani baktığımız zaman bunu tabii aylık mumlarla ifade edecek olursak, düşüş trendimiz, ana periyottaki düşüş trendimiz burada aylıkta aşağılar, günlükte yukarılar olarak gözükecek bize. Burada artık aylık mumların içerisinde günlük yükselişleri trade etmesini, trade becerisini ortaya koymamız gerekiyor. Dirençlerimizi iyi bilmemiz lazım. Yani şurada bir 618'imiz var. Burada takılacaktır fiyat. Belki tekrar yukarıyı test edecektir. Tekrar geri çekilecektir. Yani buradaki fiyat hareketlerini okuyabilmemiz için aylık bunların içerisinde günlük dönüşleri takip edeceğiz. Günlük dönüşlerden sonra saatlik dönüşlerle aşağı dönüşleri takip edip yeteri gelip gelmediğini, fiyatın nereden dönüp dönmeyeceğini karar vermemiz lazım. Tabi burada 618 şurada mesela bir olasılık dahilinde 618'in altına tekrar düşülmüş. Tekrar oradan bir geri dönüş beklenmesi gerekir mi diye düşünebiliriz. Fiyat eğer ki bir üst periyodun 618'in altına inerse artık buranın testini unutabiliriz. Şu an hala gündemde yalnız. Burayı gerçi test etmişiz şu bölgede. Evet, gördüğünüz gibi şu mumla test edilmiş. Tekrar çıkılamamış kanal üstüne, tekrar aşağı inilmiş 618'e. Şimdi tekrar belki de kanal, yani ikinci döngüsel zamanda ana periyodun kanalı tekrar test edilebilir. Edilebilir de edilmeyebilir de, ona artık karar verilecek olan fiyat. Test etmek isterse burada gördüğünüz gibi yapıya baktığımızda sanki şuralara kadar test edilecekmiş gibi gözüküyor. Zaten onu da yapmış gibi duruyor. Buradan aşağı dönüş, şurada bir destek, diğer ay mumuyla şuradan bir destek aranabilir. Tekrar yukarıya bir hamle yapıp 46. katı test etmek isteyebilir. Buradan tekrar geri dönüşler arayabiliriz. Yani şöyle yatayda bir kanal oluşturacağız burada. Şu şekilde bir kanal oluşturabiliriz. En azından şöyle baktığımızda kanal tabanını şurası olarak kabul edersek, bu dönüşün de 764 olduğunu hesap etmemiz gerekecek. Buradaki artık dönüşlere şu şekilde bakabiliriz. 764 dönüşümüz olarak şurayı kabul ettiğimizi varsayalım. Şurada bir sarkma yaptığını varsayalım. Evet, kanal tabanımız burası. 382'nin üzerindeyiz. Burada tekrar bir 618 yapıp tekrar aşağı inip ondan sonra ikili dip yapmış sayılıp 382'ye buradan yukarıyı tekrar test edebiliriz şu bölgede. Yani şu hareketleri sergileyebiliriz. Hemen gösterelim. Şuradan gelinmiş. Şuradan dönülmüş diyelim. Tekrar dönebiliriz bir dahaki ay. Sonra tekrar 382'ye taban yapabiliriz. Yani daha da aşağı inebiliriz. Şu şekilde 2 ay boyunca. Ondan sonra 618'in desteğiyle yukarıyı test edip tekrar aşağı inebiliriz. Şu bölgede ikili dip yaptıktan sonra burada bir fake atabiliriz. En azından şu kanalın tepesini, yani şu bölgeyi test etmiş oluruz. Şu şekilde hareketler sergileyebiliriz. Şuradan da düşüşümüzü onaylayabiliriz. Yani bakarsak aylıkta yapacağı hareketleri bu şekilde belki projeksiyon olarak geliştirebiliriz. Şurayı tekrar 764'e kadar çıkardığını düşünelim. Buradan da 0.5'ten yükseldiğini
Evet, bu şekilde geliştirebiliriz aylıkta hareketleri. Tabii biraz daha kısa zaman diliminde de yapabilir bunları. Çünkü buraya kadar 2027 Mart ayı diyor. Yani bir yıl, yaklaşık bir yıl sonra burada olması gerekecek fiyatın. Tabii bunlar düşenli, kalkanlı, yani yükselenli aylık bunlarla ifade edilebilir. İsterseniz şu açıdan bakalım. Şimdi grafiğimizi şöyle biraz sadeleştirelim, anlaşılır vaziyete getirelim. Kalacak olanlar kalsın. Şu periyot ortalamamızı kapatalım. Şunu kapatalım. Evet. Şimdi güzel zamanlarımızı da kapatalım. Tamam, biraz sadeleştiği gibi. Evet, şimdi dilerseniz her katın arasında oluşan Fibonacci seviyelerine bakalım ve daha sonra da o katlar arasındaki Fibonacci çemberinin, yani o katlar arasında oluşan dirençlere bakalım. Şuradan hemen şunu aslında şöyle yapabiliriz. Kilitleyelim. Tüm aralıklarda görün. Evet. Şimdi günlüğe geçelim. Günlükte bakalım kanal yapımız nasıl, ne kadar doğru. Bir de Fibonacci seviyelerimize bakalım. Asıl Fibonacci seviyelerimiz nelermiş? Şuradan hemen 46 ile 45. kat, 46-45 kat arası bakalım bir. Gerçek Fibonacci seviyelerimiz nelerdir? Hemen ana periyotta 45 ile 46. katlar arasındaki seviyeye bakalım. Şuradan ufak küçük farklılıklar olduğu zaman biraz kayabiliyor. Evet. Tam olmasa da hallettik gibi. Tamamdır. Şimdi burada gözümüzü aşağı dikmişiz gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Seviyelere baktığımızda şöyle biraz büyütelim. Evet. Şu an 764 üzerindeyiz. 0.5'ten gelinmiş. 382'ye kadar düşülmemiş burada. Buradan şöyle baktığımızda şuraya kadar getirdiğimizi varsayalım. Gerçi bu buradan 0.5 dönüşümüz var. 0.5 dönüşümüz bize 764'e kadar çıkarmış. Kanal orta bandından burada red yemişiz. Düşen kanal orta bandından red yediysek burada bizim gayemiz şuraya kadar gelebiliriz. Tekrar deneyebiliriz. Şu şekilde 618 yapıp şuralara kadar gelebiliriz. Evet. Günlükte yapacağı hareketlere bakıyoruz şimdi. Amacımız burayı takip etmek. Şuraya kadar gelip tekrar buradan red diyebiliriz. Ve buradan da deneyebiliriz. Kanal üst bandını. Evet. Yalnız burada bizim neyimiz vardı? 618 kanalımız vardı. Aylıkta bir bakalım ona. Nereden geçiyor? Evet, buradan geçiyor, tamam. Evet, burayı kırmamız gerekecek. Aşağı inebilmemiz için. Şu bölgede şu şekilde yapıp
Evet. Gökte süzülür oy, koku sesi yankılanır. Stepler rüzgar çağırır. Evet. Günlüğe bir gidelim. Evet, ulaşmak istediğimiz nokta şurası. Zamanda yörünge olarak. Evet, burası kanalımızın 618 kanalımızın çarptığımız yer. Burada bir ikili tepe yapıp buradan destek alacağız. 618 desteği olacak. Şurada evet. Şimdi oyalanabiliriz. Bize koruyor, bozkurt yol gösterir. Turru yaşar, bozkurt yol gösterir. Göktürk ruhu yaşar. Evet, projeksiyonumuz bu şekilde olabilir. Evet, gördüğünüz gibi. Tengri bizi korur. Haydi abi gidelim. Evet, aşağı yukarı bu şekilde projeksiyon geliştirebiliriz. Evet, kanal yapımız bu. Şimdi dilerseniz bu katlar arasındaki Fibonacci değerlerine baktığımızda ana periyodumuzda bunlar yukarıdan geldiği için şöyle alt periyotlara da şuradan bakacağız. Evet, şuranın kırılımı gelecek. Şurada kıracağız. Evet. Fibonacci değerlerimiz bunlar. Şöyle bakacak olursak buraya da şuradan bir tanesini kullanalım. Evet.
tarafta. Üst taraftan zaten dönüş yapılmış. O zaman bir alt periyoda bakacağız. Şuna bakacağız. Evet, buradaki muhtemel dönüş yerimiz de burası. 236, bir alt periyodun 236'sı. Evet, bunlar Fibonacci değerlerimiz, katlar arası periyotlar şeklinde. Bir de isterseniz Fibonacci çemberimizin dirençlerine bakalım katlar arasında. Onları da açalım bir görelim. Şöyle aylığa gidelim. Aylıkta dirençleri bir görelim. Şuradan. Evet, birinci çemberimizi açalım. İkincisini de açalım. Evet. Şöyle baktığımızda katlar arası Fibonacci çemberimizin dirençleri, yani katlar arası dirençler. Şöyle baktığımızda şurada bizim gözümüze çarpan şurada bir 618 dönüşümüz var gibi duruyor. Evet. 618'e çarpmamışız. Şu kısımda çarpacağız. Tekrar üstüne düşüp devam edeceğiz gibi. Şurada şöyle büyütelim. Evet. 764, pardon, burası 236, burası 382 oluyor. 382'den bir dönüşümüz var. 760, 236'ya kadar 236'dan tekrar bu bölgeyi kırmaya çalışacağız. Şurada 0.5 yapılabilir. Yani şurada 0.5'i deneyebiliriz. Şu bölgeyi. Evet, şu bölgeyi deneyebiliriz. Ondan sonra aşağı dönebiliriz. 0.5'ten 382'ye kadar gelip 382'den burada tarih olarak 27 Mart 1 olarak gözüküyor. Evet, bu buraya kadar sarkabiliriz. Şöyle Fibonacci çemberimizi bir de uzaktan bakalım. Dirençlerimizi. Her katımızın arasında farklı dirençlerimiz var gördüğünüz gibi. Her kat kendi arasında dirençli. Dirençlerimiz bu şekilde. Bu döngü kırıldıktan sonra zaten bu kanal yapısının üstüne çıkmak isteyecektir. Orası kırılmadan çıkamayacağını düşünüyorum. Yani şu bölge artık ikinci döngüsel zamanda, ikinci döngüsel zamanın son katının direnci bu. Yani şöyle bakarsak buranın hesabını yaparsak 26, 52. kat 52. kat oluyor burası. 52, yani şu 52'nin direnci oluyor. Bu 52'nin direnci olduğu için zamanda bayağı gerideyiz. Yani zamana yavaş yavaş yenik düşüyoruz arkadaşlar. Evet, Fibonacci çemberimize de baktık. Bir de tavanlarımıza bakalım. Tavanlarımız ne diyecek? Ondan sonra yayınımızı bitirelim. Tavan olarak 3 yıllık tavanımız, 1 yıllık tavanımızla ilişkilendirelim ortalığı. Evet, 1 yıllık tavanımızın üzerindeyiz. 3 yıllığımızın da üzerindeyiz. Amaç gaye zaten bu tavan yani 1 yıllık periyodun tavanı, 3 yıllık periyodun tavanı. Bu tavanlarla alakalıyız. Bu tavanları yükseltmeye çalışıyoruz. Şuradan asıl burada önemsenmesi gereken haftalık periyot tavanı. Haftalık periyot tavanına gelmişiz zaten. Burada bir haftalık periyot tavanından yukarı bir yükseliş gözlemlenebilir. Yalnız tabi günlük tavanı altına alması gerekecek. Günlük tavanımızın ilişkisine baktığımızda günlükte bakalım. Daha belirgin olsun. Evet.
Burada haftalık tavan ve günlük tavan ilişkimiz var. Burada yukarıya bir hamle gelebilir. Günlük tavanla alakalı günlük tavana kadar çıkılıp oradan geri dönüş yapılabilir. Evet, ondan sonra günlük tavanı haftalık tavanın altına alıp tekrar yukarıya günlükte yükselişini sürdürebilir. Günlük tavanının üstüne çıktığımız an artık günlükte yukarıya işlem alabiliriz manası taşır. Yani şöyle bakarsak şu kısımlarda denk gelir. Buradan bir hamleyle aldığımızı ve yavaş yavaş sürüklediğimizi düşünürsek tavanı aşağıya düşürmeye çalıştığımızı, şu bölgeler dönüş için muazzam yerler. Yani şuralardan dönüş yapabilir fiyat. Tabi daha kısa sürede de yapabilir. Şu şekilde de düşünebiliriz. Buradan şu şekilde alıp aşağı indirip şu kesimlerdeyken çevirecektir. Fiyat buradayken yukarıda günlük tavanı kırmak için burada bir 15 dakikalık tavanın yukarı doğru kırılmasını bekleyeceğiz. Yani 15 dakikalık tavana bakarsak şu saatlik, şu 15 dakikalık. Evet, 15 dakikalığa gidelim. Şimdi 15 dakikalığı kırıp yukarıya bir hamle yapmak isteyecek fiyat. Tabi şöyle baktığımızda saatliği de açalım. Saatliğin kırılımıyla yukarı gidilir. Evet, saatliğin üzerindeyiz. Fiyat şu an saatliğin üzerinde. 15 dakikalığı aşağı çekip tekrar yukarı dönmek isteyecek. Yani 15 dakikalık tavanı saatliğin altından alıp yukarı hamle yapacaktır günlükte. Bu da 3 saatlik tavanla alakalı. 3 saatlik tavan nerede? Şöyle bakarsak. Evet. Üstüne çıkıp tekrar saatlik ve saatlik tavanı şu kesimde geri çevirmek isteyecek. Yani şurada şu bir hamle yapılabilir. 1, 2, 3 hamlede çıkabiliriz yukarıya. Yani 3 hamleyle yukarı çıkabiliriz günlükte. Evet, tavanlarımızı da gördük. Şu an 3 saatlik tavanımız 15 dakikalık tavanımızın aşağıdan dönmesiyle burada yukarıya doğru muazzam bir güç. Ondan sonra şu 3 saatlik tavanımızın rotasını çevirmesiyle saatlikte bir dönüş, bütün tavanlar birleştirilip ikinci hamleyi, üçüncü hamleyi yapıp dönüşüne geçebilir fiyat. Şu an 15 dakikalık 1 saatlik tavanın altına alma gayesinde. Onu da aldıktan sonra yukarı dönüş sinyali gelir. Yani şurada önemli kriterimiz buranın geçilmesi. Şu kesimlerde geçilecektir. Yani şuradan bir dönüş. Şunları kapatalım. Şu 15 dakikalık açalım ve 1 saatlik açalım. Evet, 15 dakikalık tavanı 1 saatliğin şurada artık 1 saatliğin yükseleni oluşmuş oluyor. Şu bölgenin altına alıp yukarı kıvırması lazım. Şurada evet 1 saatlik yükselenimiz var. Yani şöyle koyabiliriz. Koyacaksak hani 1 saatliğin yükseliş yörüngesi budur. Evet, yükseliş yörüngemiz bu. Gördüğünüz gibi. 15 dakikalığı bu yükselenin altına alıp dönecektir fiyat. Artık şu kesimlerde dönüş aranabilir. Evet, şu şekilde dönüş yapılabilir. 3 saatlikte zaten hızlı bir yukarıya gidişle şuralara kadar, evet, şuraya kadar geliş saatlikte görebiliriz. Şuradan geri dönüş yapıp burada şuraya tekrar yukarıya dönmek isteyecektir. Şuradan hemen şu saatimizi de şu şekilde kıvıralım. Evet, burada yakalayacaktır fiyat. 15 dakikalığı da getirip altına sarkabilir. Şurada şu hareketi görebiliriz. Evet. 15 dakikalığımızı da çizecek olursak şuradan geliyordu. Evet, şöyle geldiğini ve şöyle gittiğini düşünebiliriz.
inceltelim. Tamamdır. Hareketlerimiz bu şekilde altında. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.